Jetzt hallo miteinander. Heit bin ich mal wieder auf der Alb unterwegs, und zwar heut in meinem eigenen Garten. Jetzt lauf ich durch so Nichts an, durch meinen eigenen Garten, guck so in d'Vogeltränke nei und verschrick voll. Jetzt guck mir mal des da hanne an. Hammer, oder? Früher au dacht ich, hey, wo kommt jetzt au des her? Jetzt hab ich mal im Internet nachgeforscht. Jetzt ist des sogenannter Blutregen. Und zwar kommt der vor, wenn Sahara-Sand in der Atmosphäre ist und der Regen den mit runterbringt. Hab ich gedacht, rechte Blutdurst wär mir lieber gewesen. Jetzt mal abwarten. Der Wetterbericht hat ja für heit noch Regen. Mal gucken, vielleicht regnet es auch noch ein paar rechte Blutwürst. Hoffentlich natürlich Bio-Blutwurst. Das andere Zeug kommt mir nicht auf den Teller. Ich hab auf jeden Fall schon mal daheim selber gemachter Senf nagestellt. Und jetzt warten wir einfach ab, was das Wetter noch so bringt. Und dann wünsche ich euch mal einen schönen Samstagnachmittag noch und macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.